Aku sih pegel ngomong kerupuk terus sih. Kayak acara nikahan. Sopo sih nikah? Gaduh-gaduh ya, campur-campur lah ya. Oke, kemarin kita udah selesai membahas membahas paragraf awal di pasal tentang sunnah dan bid'ah. Ono sing kelingan sunnah dan bid'ah yang piye? Lali. Sunnah dan bid'ah itu dikembalikan kita bisa mengategorikan atau mengatakan ini sunnah atau bid'ah itu jika mana kita meninjau kembali dari 3 pertimbangan. Jadi nggak bisa kita serta-merta mengatakan hal ini bid'ah. Ya, perkara itu salah, perkara itu rusak, perkara itu sasar. Ini bid'ah, itu tidak. Itu tidak semudah itu kita bisa menjas atau apa istilahnya? Mengatakan orang kok ngono kuwi gak iso. Nah, pertimbangannya adalah qolal muallif qola wa mawazinuha salah satu. Wa mawazinuha salah satun. Qala wis dawuh sapa Syekh Zaruk. Jadi bahasa Asy'ari ngarang kitab iki merangkum dari beberapa artikel-artikel atau pendapat yang sudah diutarakan oleh beberapa ulama. Di sini yang tertulis salah satunya ada Syekh Zaruk. Qala wis dawuh sapa Qala wis dawuh sapa Syekh Zaruk. Wa mawazinuha utai pira-pira pertimbangane iku salah satu telunga. Ada 3 pertimbangan yang bisa kita kategorikan bahwa hal ini bid'ah atau tidak. Yang pertama al-awwal utai kang pertama iku ayung duro yen to ningali. Ayung daro yen to den ningali apa bid'ah fil amril muhdats fil amri ing dalam perkara al muhdati kang den anyarake. Fa in syahida lamun den anyarake. Fa in syahida mongko lamun nekseni lahu maring perkara sing anyar apa mu'dhum syariah apa agung-agunge syariah. Maksudnya mu'dhum syariah itu adalah Al-Qur'an dan hadis. Wa asluha lan asale mu'dhum syariah falaisa mongko ora ana apa amrul muhdas atau perkara yang baru itu bibit atin diarani kelawan aran bid'ah. Kapan sampean melihat suatu perkara kalau dikembalikan kepada amrul ke dalam mu'dham syariah Al-Qur'an maupun hadis, kok di situ ada tertulis secara jelas? Tidak bisa kita mengatakan hal tersebut bid'ah. Contohnya salat hajat itu dihadiskan ono kuwi utawa salat atau sesuci itu kan di dalam hadis Al-Qur'an hadis ada. Jadi nggak bisa itu kita katakan bid'ah salat. Wa in kana lamun ono apa amrul muhdas iku mimma setengah sanging barang ya bakang nyegah apa aslu syariah apa asale syariah dalika ing mengkono-mengkono ma bikulli wajhin kelawan saben-saben arah fa huwa mongko utawi amrul muhdas iku batilun madulalun. Kalau dikembalikan kepada perkara itu nggak ada, berarti perkara itu adalah dolal, rusak, sasar. Yo, itu pertimbangan yang pertama. Wa in kana lamun ono apa amrul muhdas iku mimma setengah sing perkara tarojaat perkara sing bulan baleni fihi ing dalem ma apa al adillatu dalil tanawaladhu kang merkoleh ing ma apa syubhatun perkara kang sing serupa wastawat lan padha fihi ing dalem ma apa wujuh pira-pira arah ku birot mongko den wilang-wilang apa wujuhu arahe ma fama tarojaha mongko lamun mongko te perkara tarojaha kang unggul apa ma mendalika sanging mengkono-mengkono ruji aden baleni ilahi maring ma den balekake ilahi maring ma. Jadi yang terpenting garis besarnya ialah selama kalian melihat suatu perkara baru, perkara anyar,
Nek salat mau tak contohnya kan gak perkara anyar. Nek ono perkara anyar dikembalikan kepada Al-Qur'an dan hadis itu kok ada, sampai nggak bisa mengatakan hal itu bid'ah. Itu pertimbangan pertama. Contoh misal zikir bid'ah gak iso. Fas'alu ahla dzikri kok fas'alu afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Itu di Amrul Muhdasnya ada, di Al-Quran dan hadisnya ada bahwa afdalu dzikri adalah lafal la ilaha illallah. Jadi sampai nyebut la ilaha illallah terus gak masalah. Utawa maca selawat terus Amrul Muhdas apa gak wong innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan. Utawa apa? Perkara sing pokoke selama hal itu dikembalikan kepada Amrul Muhdas kok gak masalah dan hal itu ada, gak bisa kita semudah itu mengatakan perkara itu adalah bid'ah. Itu pertimbangan yang pertama. Nah, al-mizan ustani utai timbangan kang kaping 2. Lah, timbangan yang pertama. Sekarang kita masuk ke pertimbangan yang kedua. Aku belum sampai mencontohkan bab tahlil ya. Nanti bab tahlil itu kita masuk di pertimbangan yang ketiga. Jadi ada 3 pertimbangan ini kita selesaikan malam ini ben enak. Al-mizan ustani utai mizan kang kaping 2. Pertimbangan yang nomor 2 iku ubiro, iku tabaro, milang-milang qawaidul a'immati ing kaidah a'immah. Iki yang perlu teman-teman ketahui, perlu teman-teman pahami. Dalam penentuan sebuah hukum itu tidak cukup hanya bersandarkan kepada Al-Quran dan hadis. Sampai ngerti fikih, ilmu fikih tahu kan? Ilmu fikih itu bagaimana produknya, bagaimana bisa memproduk atau bisa memunculkan ilmu fikih itu dikarenakan ada ilmu usul fikih. Jadi istilahnya ini, teori mencetak hukum itu adalah usul fikihnya, fikih adalah produknya. Maksud dari qawaidul a'immah ialah dasar-dasar landasan dari kaidah usul fikih. Jadi ulama-ulama itu memberikan hukum itu tidak serta-merta atau tidak seenaknya sendiri. Ulama-ulama itu memberikan hukum itu ada apa? Ada strateginya, ada caranya. Sehingga semua orang tahu itu. Lek sampean pengen ngerti ngono kuwi, yo ngaji yo. Ono carane kayak gitu tuh. Kayak to sapa saiki? Sampean pernah dengar Kiai Sahal Mahfud? Kiai Sahal Mahfud beliau itu dapat gelar doktor honoris causa bidang pengembangan ekonomi syariah. Terus profesornya juga kak kuliah tapi gak ada gelar profesor karo doktor. Beliau itu adalah salah satu ulama Indonesia yang spesialis usul fikih. Jadi beliau tuh banyak memproduksi usul, bahasanya udah ke perusahaan. Apa ya? Menghasilkan karya-karya fikih sosial, fikih kontemporer saat ini. Dan ini sering kan perdebatan bagaimana hukum perbankan, ya kan? Bangki riba, bangki tak oleh, kan ya sering diutarakan. Tapi bahasa hal dengan keluasan ilmunya, beliau memberanikan diri memberikan statement bahwasannya perbankan itu boleh. Lah orang-orang yang seperti itu tuh orang-orang yang ahli usul, yang bisa mencetak produk-produk. Koyok umpamane koyok mungkin konco-konco sing kalau kalian tahu LBM, Lembaga Bahsul Masail, itu beliau ulama kiai-kiai yang ada di LBM itu tidak memproduk hukum, tidak memproduk sebuah atau tidak menghasilkan sebuah, tapi beliau adalah mengkaji referensi kitab yang sudah ada hukumnya. Jadi bahasa kerennya istilahnya sering kita dengar mujtahid loh. Mujtahid, orang yang berijtihad itu adalah ya kayak dene nek saiki mungkin sapa ya? Mungkin sekelas Kiai Miftahul Akhyar, mungkin Rois Am BPN itu
mustahid, bisa kita katakan mustahid. Nah di Indonesia itu para mustahid itu diberikan wadah, diberikan tempat. Sing kita kalau pernah dengar, sering dengar namanya MUI. Makanya ono label-label halal ini kan. Kenapa kok pakai label halal? Karena itu produk hukum. Halal itu adalah produk hukum. Bagaimana mengkategorikan ini perkara halal atau tidak, itu yang tahu MUI, para mustahid. Lah beliau terus mengkajinya piye iso jadi mustahid piye. Lah berpatokannya kepada 4 mazhab ke depan. Jadi ulama-ulama kayak Imam Syafi'i, Imam Maliki, Imam Hambali, Imam Abu Hanifah, beliau wis ngeri-ngeri lah pokoknya. Bisa menjadi iso jadi sumber dasar referensi untuk mencetak sebuah hukum. Nah, ini juga menjadi salah satu pertimbangan yang nomor 2. Konco-konco didelok sik dikembalikan kepada usulnya. Qaidul a'immahnya, kaidah usul fikih. Piye maksude? Wasalaful a'immati al-amilina bi tariqi sunnati. Fama mongko utai barang khalafakan nulayani bikul liwajhin kerawan saben-saben arah. Fala ibarata mongko ora milang-milang iku mujud bihi kelawan ma. Wa malan barang wafakokan nyocoki usulahu ing dasar-dasare mau, bahwa mongko utai ma iku hakun bener. Waqtalafu lan senajan padha persolehan fi ing dalem ma, persolehan apane far'an farae wa aslan dan asale. Dikembalikan kepada kaidah usulnya. Jadi konco-konco jangan mudah untuk menjas atau mengatakan itu bid'ah atau karena konco-konco gak ngerti carane piye menganalisa ini bid'ah atau wong pengen nganalisa bid'ah apa gak itu sampean kudu dadi mujtahid sih. Sampean harus jadi orang yang bisa memproduk atau memproduksi sebuah hukum. Wis tidak semudah itu Ferguson. Gak mudah, gak enak tadi. Nah, saiki ono kamu. Jadi gak gampang, intinya produk hukum atau mengatakan itu bid'ah atau tidak gak mudah. Minimal sampean kudu ngerti sik usul fikih. Ngono lho maksud iki. Ya. Iku bid'ah apa gak? Ngerti sik usul fikih apa? Ojo angger langsung ngatakan iki bid'ah iki ora, iki bid'ah iki ora. Kuwi. Fakulun mongko utawi saben-saben barang iku yat ba'u anut aslahu ing asale ma wa daliluhu lan dalilikul. Nah, dalam fakta nih, jadi gini yo, terkadang kan gini ya, ulama-ulama ada yang berbeda pendapat, yo gak? Iki sering kan kita temui, sing ulama kono, ulama iki yo, ulama kono ora, ulama kono yo, ulama gini ora. Meskipun ada perbedaan dalam kategori hal ini bid'ah atau tidak, tapi selama dikembalikan kepada aslu syariah, mu'dhamu syariah, dikembalikan kepada usul fikih, kok itu tidak melanggar kaidah-kaidah atau batasan-batasan, boleh dipakai. Contoh misal sing paling sederhana, tahlil. Nah, kita masuk tahlil. Tahlil bid'ah atau enggak? Cara kocok-kocok piye? Oga. Kok iso oga? Derek-derek kocok-kocokne mboten kok. Ayo tahlil bid'ah apa enggak? Tahlil bid'ah apa enggak? Ora, kok iso ora? Ya tadi mboten. Bid'ah atau enggak tahlil? Tahlil bid'ah apa enggak? Tahlil jelas gak bid'ah. Kenapa kok gak bid'ah? Sampeyan balekno ning Quran ki ono dawuhe. Yo, afdhalu dzikri fa'lamu tak sebutno ya. Terus maca selawat innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Tahlil di sini apa sih? Mantra. Om santi. Apa?
bumi gonjang-ganjing langit kelap-kelip ora tahlil sini. Enggak kan? Tahlil sini apa? Maca surat ikhlas, maca surat muawwidzatain. Qul falak nas. Yo. Terus apa neh? Maca Fatihah. Sing diwaca apa? Sing diwaca kan selawat Quran, maca apa jenenge? Tahmid, lafal tahlile dhewe ku la ilaha illallah. Makane wong nek ngarani tahlil ki bid'ah kuwi jenenge wong keblinger. Ya, keblinger. Mereka tahu enggak itu muqdhamu syariah piye? Aslul qawaidul a'immah piye? Kaidah usul fikih ulama fikihnya kayak gimana? Kok urung-urung wis mengatakan tahlil kuwi? Lah, dalam perbedaan ini kita mau ngomong meskipun pendapat itu di antara para ulama berbeda. Iki ada satu cerita. Fakul luyat ba'u dalilu waqot waqa'alan terkadang tumibo. Atau teman-teman terkadang tumibo minal qawaidi saking pira-pira dasar min qawaidihim saking pira dasar ulama dulu dan ulama sekarang ya, ulama-ulama baru. Apa ma barang apa ma barang amila kang nglakoni bihi kelawan ma sapa asalafu wong ulama salaf wayat bi unggulan anut sapa salaf wayat bi ulan anut ing salaf sapa sing anut al khulafu ulama anyar iku layasihat ora sah ayakuna yen ta ono apa ma iku bid'atan bid'ah wala madmuman lan ora den paido wa malan barang taroku kang ninggal hu ing ma bikul liwajhin lawan saben arah wadihin kan jelas iku layasiha ora sah apa ayakuna yen ta ono apa ma iku sunnatan sunnah wala mahmudan lan perkara sing dipuji lan ora perkara sing dipuji ki wa ma isbatulan wis padha netepake sapa wa ma isbatulan padha netepake sapa ulama salaf aslahu ing asale ma walam yarid lan ora tumeka anhu saking salaf apa fi'luh nglakoni agama faqala faqala sapa Malikun Imam Malik iku bid'atun bid'ah li annahum krono sak temene ulama salaf iku lam yatruku iku ora padha ninggalake sapa ulama salaf ing ma illa amrin kejaba perkara ing dalem sandinge ulama salaf iki ing dalem ma wa qala lan dawuh sapa Asy-Syafi'i ninggalno perkara iku laisa ora ana bid'atin lawan bid'ah wa illam ya'malan senajan orang lakoni bihi kelawan mas sapa asalafu salaf li anna tarkuhum krono sak temene ninggal sapa salaf li amali maring lakoni perkara bihi kelawan ma iku kot yakunu terkadang ana li udrin krono udur koma kang jumeneng bihi kelawan salaf fil waqti ing dalam nalikane waktu kuwi aulama utawa krono barang huwa kang utaima iku afdalu minhu. Iki nyemak sik ya. Kamu gak mudeng kan? Aku tak jelasno wae ya. Tapi tak waca sik bingung jadi napa. Enggak, tapi aku enggak kulino ngaji koyo itu Hasanah masalah. Ngaji kuwi ngene iki. Rungokno sik. Aku tak jelasno. Wal ahkamu utai pira-pira hukum makhudatun kang den alap minasyari saking nabi kang gawe syariat wakot asbatulan temen-temen wis netepake sapa syariat sapa nabi waktalafu lan padha perselaian aidon alim-alim bima ing dalam barang lam yarid kang ora teka lahu maring ma ya sunnati saking perkara sunnah apa mu'aradun perkara sing nentang wala syubhata lan ora agawe perkara sing samar kok fakol monggo ngucap sapa Malikun Malik ngucap ing bid'atun bid'ah wa qala Syafi'i laisa wa qala Syafi'i lan dawuh sapa Syafi'i iku laisa ora ana apa perkara sing ora apa jenenge lam yarid mau iku bid'atun bid'ah titik. Tadi
penjelasan atas ada penjelasan bahwasanya meskipun para ulama-ulama itu berbeda ternyata perbedaan pendapat itu bukan hanya terjadi pada saat-saat ini. Iki mau penjelasan kitab iki zaman biyen antara ulama antara Imam Syafi'i karo Imam Maliki juga berbeda pendapat. Meskipun notabene-nya Imam Syafi'i itu adalah murid dari Imam Maliki. Jadi Imam Syafi'i karo Imam Maliki iki guru karomu. Tapi beda pendapatnya. Piye jalwi? Ora repot kuwi. Guru karo murid tapi pendapatnya beda. Pendapat yang berbeda gimana? Menurut Imam Maliki, kalau ulama-ulama terdahulu itu tidak ulama-ulama dahulu melakukan sebuah perbuatan baik umpamanya ya, melakukan sebuah perbuatan, tapi perbuatan itu tidak diteruskan oleh ulama-ulama saat ini, ya itu menurut Imam Maliki diarani bid'ah. Tapi nek Imam Syafi'i, nek ulama biyen nglakoni, ulama saiki gak nglakoni, belum tentu atau belum bisa kita kategorikan bid'ah. Kenapa? Karena bisa jadi menurut Imam Syafi'i, ulama biyen nglakoni, ulama saiki gak nglakoni kuwi gara-garane apa? Mungkin ulama saiki lagi ana udzur, ada suatu hal yang mencegah untuk melakukan hal itu. Nah, iki perbedaan pendapat. Nah, terus yang bener sepundi, Gus? Bener kabeh gak salah kabeh kuwi. Bener kabeh gak salah? Gak salah kabeh, bener kabeh. Nah terus kados tahlil pripun? Ya tahlil jelas-jelas gak bid'ah lah. Ulama biyen nglakoni, ulama saiki nglakoni. Yo, gak mungkin ulama biyen gak nglakoni kok sampean saiki sampean takono ke jaman bahalak mbah-mbah sampean biyen, iku wis ana tahlil durung. Punten, aku jamin ki sono. Aku jamin sono. Jadi dalam kita apa namanya, dalam kita memahami atau melaksanakan atau mengetahui hal ini bid'ah atau enggak, delok sih, ojo langsung memvonis. Balik rono neh. Faktanya saja antara Imam Maliki dan Imam Syafi'i itu beda pendapat. Tapi Imam Syafi'i tidak mengatakan Imam Maliki gak ngarani kuwi salah. Lah nanti setelah ini kita akan baru tahu bid'ah itu ono pembagiannya meneh. Ya, jadi tidak mudah-mudah bid'ah tok gak. Bid'ah ki ono akeh. Bid'ah sing oleh ki yo ono. Nanti di mizan ketiga. Nah, tak terusno ning macane. Iki ya, alasan yang memperkuat pendapatnya Imam Syafi'i. Kenapa Imam Syafi'i? Tadi kan Imam Syafi'i membolehkan ya kan? Kita jelaskan nih, tak bacakan lagi. Wastanada lan gawe dasar sapa Imam Syafi'i li hadisin maring siji hadis. Utawi hadis mau utawi barang taraktuhu kang wis ninggal ingsun nabi ing ma laku maring sira kabeh bahwa mongko utawi ma iku afun perkara sing disepuro. Alasan Imam Syafi'i membolehkan juga bahwa atau mengatakan hal-hal yang baru kalau dikembalikan kepada Al-Quran dan hadis dan dikembalikan kepada dasar-dasar usul fikih mau iku tidak bertentangan, berarti gak bid'ah. Cara Imam Syafi'i kan ngono kan. Iku alasannya apa? Salah satunya hadisnya Kanjeng Nabi. Bunyinya hadis, "Ma taraktuhu lakum fahuwa afun." Suatu hal yang tidak meninggalkan iki manafiyah yo. Ngene. Nek kalau Nabi tidak meninggalkan sesuatu dan kamu melakukan ini di ngapura suatu hal baik ya, ini salah satu hadis yang dibuat sandaran sapa jenenge Imam Syafi'i. Nah, ada juga argumentasi pendapat dari salah satu syekh
Wa qala lan dawuh sapa Syekh Zaruk. Wa ala hadalan iku netepi ing atase ikilah pertimbangan. Maka dari itu ngono maksudnya. Ikhtilafuhum utawi perbedaane antara ulama salaf dan ulama khalaf fi dzarbil idarati ing dalem gawe idarah, gawe jamaah, gawe organisasi. Wa dzikri lan kelawan dzikir bil jahri, wa dzikri lan dzikir bil jahri kelawan banterake, wal jam'i lan ngumpulake, wa du'a lan donga. Ampun bos, musuh Yesus bos. Pak musuh Pak. Aku cuma mati. Ampun bos. Berat Yesus. Nah, idwaroda krana tumeka fil hadis ing dalam hadis apa targhibun demenake fihi ing dalam dorbil idarah fihi ing dalam dorbil idarah walam yarid lan ora tumeka an salafi saking ulama salaf apa sira tumeka fi'luhu nglakoni tumakulun mengko te saben-saben perkara ko ilin ka wong sing fatwa layak guna iku ora ana sapa qail iku muktadian anut enda qaili mare ing dalem sandinge wong sing dawuh bimuka bilihi kelawan bandingake dawuh sing mau sing awal ya hukmihi kedue hukume qail ada hukang nekake ilahi maring ma apa ijtihade Allah dirupane perkara rupane ijtihad la ya juzu kang ora wenang apa takdihi nulayani ijtihad wala yasihalan ora sah lahu kedue qail apa qaulun bibudlani mako bilihi kelawan batalake ucapan yang dibandingkan tadi ia misyubhati krono netepi kesamaran walau kira lamun diucapake bidari kemarin mengkono layasi haliat la ada yakti nekake apa ngedekno organisasi ila tabdi maring bid'ahno ila tabdi il a'immati maring bid'ahaken umat kuluha yus kabehane umat. Wakot orifalan teman-teman dan ngerteni anak hukmallah itu hukum Gusti Allah Taala fi mujtahidin ing dalam berijtihad. Al-furu'u fi mujtahidil furu'i kelawan berijtihad beberapa hukum-hukum syariat. Hukum-hukum furu' iku ma barang ada kang nekani ilahi maring ma apa ijtihaduhu pendapat ijtihad mau. Sawaun kulna iku padha sawaun iku padha kulna utawi ucap kita al-musibu utawi wong sing bener iku wahidun untuk ganjaran siji au mutaat itu utawa bisa terhitung bisa lebih dari satu. Waqalan dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yusolliyanna aja salat sira kabeh aja salat temenan sapa ahadun wong siji al asra ing salat asar illa fi bunyal quraidati kejaba ing dalam bunyal quraidah fa adroka mongko padha ninggal fa adrokahu mongko padha ninggal ing sahabat al asra ing salat asar fi tariqi ing dalam dalan faqala mongko dawuh mongko ngucap sapa ba'dhum sebagian sahabat umatna den perintah kita bil ajilati kelawan dhisik-dhisik salat nggih salat Rasulullah lan padha salat sapa akeh fi tariqi ing dalam dalan waqala lan dawuh sapa akhiru sahabat sing liyane rupane dawuh de umatna den perintah kita bisolati kelawan salat dinaka ing dalam iki panggonan ing dalam mengkono panggonan fa akhiru mongko padha salat sapa sahabat walam ya'balan ora nyacat sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala wahidin ing atase salah siji pendapat mau minhum saking sahabat padahal mongko nuduhake dalika mengkono penggawean ala sihhati amali ing atase sae nglakoni perkara
bima kelawan barang fuhima kang den fahamake minasyari'i saking nabi ida lam yakun tatkalane ora ana apa ma an hawa saking arahe hawa nafsu. Nah, tadi syukur apa? Tadi gini, pendapat-pendapat itu tadi berbeda kan, ya kan? Tadi kan sing contoh awal sing kayak tahlil. Zaman biyen ku wis ana perintah kanggo zikir. Ya, mek bedane ulama-ulama sing tadi ulama kan ono ulama salaf, ada ulama kholaf. Di atasnya juga masih ada ulama-ulama sing biyen-biyen maneh. Lah di kalangan ulama salafi substansinya tahlil itu adalah berzikir. Berarti nek dikembalikan kepada Al-Qur'an dan hadis, kira-kira bertentangan enggak? Enggak bertentangan. Yo, apalagi dikembalikan kepada usul fikih jelas orae kan ngono. Lah yang bertentangan apa? Salah satu contoh yang bertentangan ialah mendirikan sebuah organisasi. Ulama biyen kuwi ora ngedekno organisasi. Ya, jam'iyah. Mau lho, bil idarah wa dzikru bil jahri wal jam'i wa du'a. Maksudnya dzikru bil jahri wal jam'i wa du'a kok tahlil ngono iku lho. Nek tahlil kan batur-batur. Lah, iku ono sing sampe mantuk-mantuk ngono kan. Ono sing sampai kelangan apa ya? Ono sampai kelangan sadar sampai turu ngono ki ono ya. Ya ono sing ngono kuwi kan. Macam-macam kan. Mesti ekspresi tahlil kan macam-macam ya. Iku kaya ngedekno jamaah, ngedekno gawe organisasi. Zaman biyen apa ono gawe organisasi? Gak ono. Mendirikan sebuah organisasi ulama salaf apakah melakukan? Tidak, itu kan di era-era ulama-ulama saat ini mungkin biyen pas setelah mungkin sejarah NU apa ono komite Hijaz, ada komite Hijaz. Lah pertanyaannya kan terus ulama biyen gak nglakoni, ulama saya nglakoni terus boleh enggak? Nah, iki ku mau kan. Tadi kan ada dua pendapat yang berbeda. Imam Maliki jare dawuh Imam Maliki kuwi bid'ah, dawuh Imam Syafi'i gak bid'ah. Lah, iki kanca-kanca dibatasin dulu pemahamannya ya. Jangan terus terpecah dulu pemahamannya. Jangan memahami bid'ah itu nek kabeh bid'ah iki gak oleh dilakoni. Iki aja dipahami ngono sik ya. Ya. Jadi bid'ah itu bukan berarti kok bid'ah tok ngono gak. Bid'ah iku ora terus-terusane bid'ah apa sik kan ngono ya. Ya. Jangan dipahami nek bid'ah kabeh bid'ah gak iso dilakoni. Sing gak oleh dilakoni bid'ah sing kaya ngopo ngono lho maksud iki. Tidak semua bid'ah gak oleh dilakoni. Gak semua bid'ah kok gak boleh dilakukan enggak. Jadi orang bid'ah tertentu yang boleh dilakukan dan tidak boleh dilakukan. Itu dipahami sampai situ dulu. Aku tinggal kocok-kocok kok kene, wah Imam Maliki mengatakan bid'ah, Imam Syafi'i gak bid'ah jadi. Terus akhirnya kalian membentur-benturkan pendapat antara Imam Maliki dan Syafi'i. Padahal ki podo. Iya. Jangan salah memahami dulu, jangan gagal fokus dulu. Ya. Jadi bid'ah ki sing oleh dilakukan kalau sing ora ki ono dhewe-dhewe. Ada pembagiannya. Kita kembali ke pembahasan ini tadi. Perbedaan dua pendapat ini kira-kira mendirikan jamaah, mendirikan organisasi boleh atau enggak? Ya kan? Iku lek ulama biyen enggak nglakoni, ulama saiki nglakoni, kira-kira itu melanggar enggak? Yo enggak? Bid'ah enggak? Bid'ah, tapi apakah bid'ah itu melanggar? Enggak. Wong dikembalikan kepada asul syariah, dikembalikan kepada muqaddam syariah bukan asul syariah. Dikembalikan kepada muqaddam syariah Al-Qur'an dan hadis. Dikembalikan kepada usul fikih. Enggak ada kalimat atau kata-kata atau dawuh yang melarang mendirikan mendirikan idarah atau perkumpulan atau organisasi. Berarti Mbah Hasyim, Mbah Wahab, muassis Nahdlatul Ulama ngedekno Nahdlatul Ulama iki ya apa hukume? Ya oleh gak masalah. Sampai namanya gawe paguyuban perkumpulan juga gak masalah. Terus piye biyen zaman Belanda ada apa jenenge Sumpah Pemuda yo, organisasi kayak gitu tuh. Hukumnya piye? Oh faktanya Mbah Hasyim pada saat itu juga tidak melarang. Bahkan beliau mendirikan organisasi. Itu adalah sebuah contoh. Nek
bid'ah kuwi siji contoh apa? Yang pertama, bahwa tidak semua bid'ah itu nggak boleh dilah. Yang kedua, nek menurut Imam Syafi'i, itu bukan berupa sebuah kebid'atan. Wes. Ya. Paham ya? Jadi nek pendapat Imam Maliki, kalau sampean berpegangan karo pendapat Imam Maliki mau seumpamane iku bid'ah, tapi kan nggak semua bid'ah itu nggak boleh dilakukan. Ada bid'ah yang dilakukan. Nek melok pendapat Imam Syafi'i, itu bukan suatu hal yang bid'ah. Wes, paham ya sampai sini ya. Jadi konco-konco kudu jelas, kudu lemetakno kudu jelas. Jangan mudah-mudah, jangan gampang-gampang ini mengatakan bid'ah. Bid'ah sing kaya ngopo sik Jon kan ngono. Ya, bid'ah sing kaya ngopo sik Bro. Bid'ah iki akeh. Enggak semua bid'ah itu dilarang. Tidak semua bid'ah itu rusak atau sasar maksudnya. Mohon maaf enggak dilarang ya. Enggak semua bid'ah itu rusak atau sasar. Oke, clear sampai sini ya. Sampai sini clear. Oke, mizan 3 kita lanjutkan pertemuan minggu depan. Sekarang kita ngobrol santai sambil tanya jawab. Al-mizan utali, mizan tamyiz bi syawahidil ahkam, wallahu a'lam. Ayo kalau bisa, monggo, kata sama ki apa?